priorité, ce n'est pas un bon mariage. Un mariage dans lequel la vie spirituelle n'est pas respectée, bien aimé, ce n'est pas un bon mariage. Amen, amen. Voilà pourquoi à un moment donné, il y a d'autres personnes qui ne veulent jamais se marier avec les gens qui ne prient pas. Parce que dans un mariage, Dieu doit être au centre de tout. Si Dieu n'est pas au centre de votre mariage, ce mariage-là n'est pas solide. Un jour, il sera emporté par les vents et les marées. Les vents et marées. La plupart des gens mettent la priorité sur l'argent, sur enfanter et autres. La priorité dans le mariage, c'est Dieu au centre. Mettez Dieu au centre de votre mariage et votre mariage sera solide. Traitez vos problèmes avec l'Esprit de Dieu. Faites tout avec Dieu. Votre mariage sera solide. Mettez Dieu au centre de tout. Mettez votre mariage comme sous-bassement Dieu. Amen, amen. 2. C'est l'amour et la soumission mutuelle. Amen, amen. L'amour. Sans l'amour, les gens ne vont jamais se marier. Comment tu peux aller te marier à quelqu'un que tu n'aimes pas? Amen, amen. Quelqu'un que tu n'aimes pas. J'aimerais vous donner un conseil. Vous papa, vous maman, laissez désormais de faire les choix pour vos enfants. De faire les choix pour vos enfants. Non, j'ai trouvé une petite fille là. Elle mérite pour mon garçon. Arrêtez ça. Si vous voulez que le mariage soit solide, l'amour et la soumission. Aime. Épouse celui que tu aimes. Amen, amen. N'épouse pas celui qu'on te présente. Mon cher, arrêtez ça. Allô mon cher. Menga misanga na shimuka manya tu. Nasengena shikayuwe. To mon cher njimweta kwa bunungwe. Asenapata kengine kama hivi. Ngakimpi. Ni kazuri. Kajini bassin. Keko na mabasin. Amen, amen. Amina. Ujuka nanga. Takapenda. Est-ce que avant wa kwa nkulongo. Mbele kufata. Jinanga d'abord. Upendo mbele. Lekela muntu asela muntu wendu jimuna. Macheni muntu wewe muntu wake ule anapenda. Emuka jito. Ase ubibi hapana. Emulu mato. Ubwana hapana. Laissez vos enfants aimer librement. Macheni batoto bapendane vile banapenda. Amen, amen. Amina. Amen, amen. Amina. Le mari aime sa femme comme Christ a aimé l'église. Bwana tapenda bibi yake sawa vile Kristo alipenda kanisa. La femme doit respecter et honorer son mari. Ayez le temps d'honorer vos maris. Une femme ne peut jamais réduire son mari en néant. Amen, amen. Amina. Honore ton mari. Heshimisha bwanako. Bingi ngakule kibya mushinga. Ibi mina senjo bene bya mana. Nibinji lobane kufila attention no anikala watu anga na mishimu. Unachunga paka njoo kupeleka kina mawazo mpaka pale batabu. Ibi mina sema ibi. Kibya mushinga. Ndio bene bya mana. C'est ça même le mariage. Twenye ndoa. Amen, amen. Amina. Respecte ton mari. Heshimia bwanako. Hein, Sharon.
Respecte ton mari. Heshimia bwanako. Kuno kuikala muka juvimba kumpa na kwa muluma. Hawezi kwa bibi unavimba kumela mwana. Unajibu vile unapenda. Quand même anji wota. Ile ni miza. Amen amen. Amina. Anji wota. Ile ni miza. Minga misango bo bala kungwachira mahali. Pamalingine kabana kwa nyambia mamambo. Anyo mama ye umumpotela kumbele. Ya kuseu mama na ncheza kuno. D'abord mumem. Mbele mumi. Tunga ngame anji wota. Nasema kasele ni miza. Amen amen. Amina. Oui, jota sijoni juo. Ni miza ni paka miza. Kulesha mama achichiji mwanzanji wote. Kuonesha mama akuse kile unafanya miza. Muluma bajiba munemeka. Bwana banamheshimiaka. Kabena bamwanda muna mubantu to. Aba mujibu wake mubantu. Nashe mu privé. Hata mumweba wili. Kumwanda muna nyiji wote to. Hawezi kumjibu na miza. Amen amen. Amina. Weba mulumba. Wena we bwana. Ifo kunemekisha mukajeba. Pendeza kuheshimisha bwana bibi yako. Kuina kuikala wenda mukajeba. Hawezi kuchambula bibi yako. Kula kwa nubwa kubila. Baka matusha mibai. Amen amen mukajeba. Bibi yako. Amen amen. Amina. Jeba jimubikile ye. Kumuita kwako wewe. Jimubikile na mujina ja muchulu. Kumuita panjina muntumbo. Amen amen. Amina. Kayin. Kapinga. Kapinga. Honorez vos femmes. Mheshimisheni mabibi yenu. Honorez vos femmes. Mheshimishe mabibi yenu. Respectez aussi vos femmes. Mubeshimia na mabibi yenu. Respectez vos femmes. Mheshimia na mabibi yenu. Kujibaka yinga mwabe. Uko bakapinga hapa. Amen amen. Amina. Soyez bénis. Mubarikiwe. Kujibandonda. Munenifuata. Sharon nemeke gloire. Sharon mheshimie gloire. Ni mwanyi wadu nubwela mu mariage no nuibijilangana. Ayo asema pale mtenge mundomo. Bwalu nuibijijangani. Aina nchumu na zobeleana. Kanemu kanyemito. Heshima na kimbia. Nemeka mulum. Heshimia Bwana. Mulum munemeka. Na Bwana mheshimia na wewe. Nashimukachi kwa umunemeka mu privé. Hata una mheshimia mwaba wili. Na shaku jibantu. Hata mkatikati ya bantu. Unemekisha mukajeba. Na mheshimisha bibi yako. Kuno bwa kwanga tamalo mukajeba. Hawezi kubeba mambo ya bibi yako. Uyu kambila balunda beba. Unaenda kambia barafiki. Kujiba kwa bantu. Kwa bantu bengine. Kama tubasanga na bakajibabu vierge to. Abakutake babibi yako ba vierge. Ati simbwalu bwe. Ile ni mambo yako. Wachu ya kambila balunda beba. Twani nenda ambia barafiki yako. Amen amen. Amina. Nyiba munemeka. Batamheshimia. Kila bintu ati. Macheni bile bintu. Niwo mukaje kinu sangisha munzu buto. Ase ubibi ashinifurahishe munyumba. Amen amen. Amina. Ukabyamba. Unaenda bisema. Kujibalunda beba. Kwa eske nyiba munemeka. Batamheshimia. Nemekisha bakajibe. Mheshimisheni ba bibi yenu. Batatu. Mwe baba. Surtout tete bakasa tuni bibile la bibi. Sana shibaka sa tuna ile wante bamuyiga mukaje butete. Unabeba tu masungumuzo wa bibi yako. Kwenu uva kubundwe. Shikia kwa taya. Kwenu uva kubundwe. Au shikia kwa taya. Nambila amen na mwingi. Amen. Et aussi il y a la communication et le pardon. Kuko kupatana, kusumbura muzuri na kuhumiana. Kala nuyikilai. Mwanzeni kusumburia. Kala nuyikilai. Mwanzeni kusumburia. Koko chitu chi renforcer mariage. Kama kuna la kitu kinapandisha ndoa. Ni masungumuzo. Kusumburia. Communiquer. Mwanzo kupatana. Kuna wakati ya kusumburia. Amen amen. Amina. Communiquer. Pataneni. Kumwela kulukongo. Unamuuliza. Chitu munanga nchi. Nikino napendaka. Amen amen. Amina. Chitu munanga nchi. Nikino napendaka. Kutu munanga nchi. Unapendaka nini? Que Dieu vous bénisse. Mungu amibariki. Ikilai. Usumburieni. Et puis tena il y a la fidélité et l'exclusivité. Akaju cela. Kama unaanza koa. Mweba wenga yebu. Ni wako mwenyewe. Ni wewe mulume mweba wenga yebu. Na wewe bibi ni wako mwenyewe, bwana ni wako. Amen amen. Amina. Mukajeba mweba wenga yebu. Ule bibi ni wako mwenyewe. Niteka mumutu mweba ni muluma weba. Kama wasa akase bwana. Mweba wenga yebu. Ni wako mwenyewe. Ni we muluma. Na wewe bwana. Teka mumutu mweba ni. Kama kichwa yako. Mem. Mi. Nji wa mukajeu. Niko wa ubibi. Amen amen. Amina. Baluma mbananga kwenda masanji bikol. Bwana mnapenda kushagatika sana. Teka mumutu mweba ni wo ujinyi muntu, muntu wa muntu. Kama kichwa kwa kusema uko muntu wa muntu. Kenda masanji ti. Unaenda shagatika we. Amen amen. Amina. Omo inyi wo uju wa muntu. Unasaba sasa uko wa muntu. Amen amen. Amina. C'est très important. Inakuwa ya maana. Et pour terminer, na njoo kuisha. Vous devez